أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين
وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ وَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدٌ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Hud suresinden 46, 47 ve 48. ayetler. Okuduğumuz ayetler Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını konu ediniyor. Önceki derslerimizden itibaren başlayan bu kıssa henüz daha devam etmekte. En son okuduğumuz, kısmen okuduğumuz 46. ayette Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın bir talebine cevabı var. Neydi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın talebi? Oğluyla alakalı olarak وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ. Nuh Rabbine seslendi. فَقَالَ dedi ki رَبِّ اِنَّ بْنِي مِنْ اَهْلِي. Rabbim, oğlum da benim ev halkımdandır. Oğlum da benim ehlimdendir. وَاِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ. Senin vaadin ise haktır. وَاَنْتَ اَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. Sen hüküm verenlerin hüküm verenisin. Dolayısıyla oğlunun kurtarılmasını, oğlunun da kurtulanlardan olmasını, zira Cenab-ı Hakk'ın kendisine halkıyla, ehliyle alakalı olarak vaadinin bulunduğunu içeren bir nidasını, bir seslenişini Cenab-ı Hakk'a yöneltmiş. Cenab-ı Hak ona cevaben kâle, dedi ki ya Nuh, ey Nuh, innehu leyse min ehlik. O senin ev halkından değil. Önceki dersimizde bununla alakalı olarak kimi müfessirlerin bu Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın dördüncü oğlu olan Yam'ın onun kanından olmadığı, zira eşinin bunu bir başkasından almış olabileceği ihtimalini zikrederler. Ancak başka müfessirler bunun yerinde olmadığını, zira Cenab-ı Hakk'ın önceki ayette وَنَادَى نُوحٌ اِبْنَهُ. Hatırlayınız, geminin dalgalar arasında harekete başladığı, yola koyulduğu bir esnada oğlunu tenhada gören Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ona seslenişini Cenab-ı Hak Nuh oğluna seslendi. وَنَادَى نُوحٌ اِبْنَهُ. Dolayısıyla Allah'ın Nuh oğluna seslendiği ifadesinde oğlu diye tanımladığı, oğlu diye tarif ettiği birinin bir başka ayetten yola çıkarak onun oğlu olmadığını düşünmeyi yersiz ve isabetsiz buluyor müfessirlerimiz. Zira Kur'an ayetleri ortak bir manaya hizmet ederler. Bu nedenledir ki birinden yola çıkarak farklı bir manayı, yani Kur'an ayetlerinin diğerinin desteklemediği bir manayı elde etmeye kalkışmak yanlış bir yöntem olur. Dolayısıyla da burada Allah-u Teala'nın o senin ev halkından değildir ifadesini öyle anlamak değil, başka türlü anlamak icap eder. Kanaati hakimdir genel olarak. Yine ayrıca şunu da andık. Dedik ki İbn Abbas diyor ki Cenab-ı Hakk'ın peygamber eşleri hususunda bir gayreti söz konusudur. Buna bizim Türkçemizde bir kıskançlık diyoruz ama Arapçada bu gayret, yani onları sakınması, gözetmesi. Bunun bir örneği olarak da İbn Abbas Hazreti Ayşe ile alakalı olarak ifk olayını hatırlatır. İfk olayında Cenab-ı Hakk'ın اِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِاَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِاَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ عَظِيمٌ. Siz ağızdan ağza dolaştırırken,
dilden dile dolaştırırken ve bunu basit şeyler, ufak tefek şeyler ne olacak diye sanarken وَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ عَظِيمٌ halbuki o Allah katında çok büyük bir olaydır diye Cenab-ı Hak ne ile alakalı olarak çok büyük diyor, azim diyor. Hazreti Peygamber'in, yani bir peygamberin eşine sürülen zina iftirası ile ilgili olarak, onun zina etmiş olma durumu ile alakalı olarak. Dolayısıyla İbn Abbas'ın genel kanaati مَا زَنَ مْرَأَتُ نَب۪يِّنْ قَطُّ diyor. Hiçbir peygamber eşi zina etmedi. İnanmayanlar oldu. Ancak zina edenler olmadı kanaatindedir İbn Abbas radıyallahu anh. Dolayısıyla ayet-i kerimede o senin ev halkından değildir ifadesini onun Hazreti Nuh aleyhisselama, yani oğlunun Hazreti Nuh aleyhisselama iman etmeyişine bağlamak, böylece de bir peygamberin ev halkından olup olmama arasındaki kriterin kan bağından ziyade iman edip ona tabi olmakla ilişkin olduğunu, yorumunu öne çıkarmak daha isabetlidir. Bunu destekleyen yine bir örnek daha var dedik. Hazreti Nuh aleyhisselam'dan geri kalan bu tufan hadisesinde ev halkından geri kalan bir tek bu oğlu değildir. Ev halkından geri kalan bir başka da, biri daha var. O da Hazreti Nuh aleyhisselam'ın eşi. Nuh aleyhisselam'ın eşinin de geri kalmasından anlaşılıyor ki ev halkından olmak, zira bir erin, bir adamın hanımı olmak onun ev halkından olmayı gerektirir. Halbuki ev halkından olduğu halde eşi de geri kalmıştır. Eşinin geri kalma nedenlerine baktığınızda Kur'an-ı Kerim'de yahut geri kalmış olmasını gerektiren nedenler nedir diye araştırdığınızda Kur'an'da Cenab-ı Hak Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ve onunla birlikte Hazreti Lut Aleyhisselam'ı da anar, eşlerinin kendilerine inanmadıklarını وَخَانَتَاهُمَا ve onları yarı yolda bırakıp onlara ihanet ettiklerini haber vermektedir. Böylece de bir o ayette kafirlere numune olsun diye kafir وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا Allah kafirlere örnek olsun diye Lut'un ve Nuh'un eşini numune olarak gösterdi diye başlayan ayette bu iki zatın, Allah'ın bu iki kulunun, bu iki salih kulunun eşleri anılmaktadır. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın katında kendisine iman eden, elçisiyle, elçisi vasıtasıyla gönderdiği çağrıya kulak kabartan kimseler bir yana, bunlar Nuh'un gemisine binenler, diğer taraftan zalimlerle birlikte kalanlar, onlar da Allah'a ve elçisinin, elçisi vasıtasıyla gönderdiği çağrıya yanıt vermeyenler. Aradaki ayrım, yani gemiye binenler ile binmeyenler arasındaki ayrım bu kriterle belirlenmiş. Yoksa kan bağı yahut başka tür bağlantılar Allah'ın katında pek bir anlam ifade etmiyor. Okuduğumuz kıssayı bu yönden de yorumlamaya kalkışacak olursak, demek ki bir peygamberin oğlu olmak, o peygamberin sevgisini kazanmış olmak, o denli bir sevgi ki uzun yıllar boyunca, kim bilir kaç yüzyıl, zira 950 sene kavmi arasında kaldı, oğluyla kaç yüzyıl geçirdi bunu bilemeyiz ama o dönem içerisinde oğluna yaptığı bütün çağrıları oğlu terslemiş iken hala oğluna karşı ümit ile yaklaşan, hala onun sevgisiyle, onu sevgisiyle hareket eden Nuh Aleyhisselam'ın bu özenli, itinalı oğluna karşı bu şefkatini Cenab-ı Hakk'ın yarı yolda bıraktığını, amacına ulaştırmadığını görüyoruz. Demek ki Hak katında bir peygambere mensubiyet, oğulluk derecesinde bile olsa, iman söz konusu değilse hiçbir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla kimi kan bağını öne çıkararak bu yolla Cenab-ı Hakk'ın rızasını yahut Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu kazanacaklarını düşünenler yanlış bir saplantıya dalmış durumdalar. Hani bir insanın soyundan Cenab-ı Hakk'ın onun soyunun hatırına hidayet ettiğine dair elimizde bir delil olsa, bir karine olsa o zaman ona dayanmış oluruz. Halbuki Cenab-ı Hak iman edenleri kendiliklerinden harekete geçen, imana yönelen, yani bireyin re'sen yöneldiği bir faaliyet olarak anıyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın övdüğü kimi zatlardan sonra onların soylarından gelenler bile anılırken وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ
ve zürriyatihim ve onların babalarından min erbaihim ve ezvacihim ve eşlerinden ve zürriyatihim ve zürriyetlerinden salih olanlar ve men salaha iyi olanlar kaliteli çıkanlar diye kayıt düşünmüştür. Yoksa o soya mensup olanlar, o soydan olanların sırf bu soya bağlılıkları dolayısıyla bir necatları söz konusu değildir. Böyle bir necat söz konusu olsaydı bilirsiniz ki Allah Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyeti konusundaki duasını kabul ederdi. Ancak Cenab-ı Hak zalimler قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ benim sana verdiğim bu sözden zalimler istifade edemezler. Benim sözüm zalimleri kapsamamaktadır diye zulüm üzere olanların her zaman gemiden geri kalanlar olduğunu ayette görmekteyiz. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın buradaki Cenab-ı Hakk'a olan seslenişini de öncekinde oğluna olan seslenişini de hep kan bağını zorlayan, onu da hidayet çemberi içine almaya çalışan bir girişim olarak görürseniz Cenab-ı Hakk'ın şu anda bu ayette ona verdiği cevabın neye hizmet ettiğini, hangi manayı kuvvetlendirdiğini fark etmek daha bir kolay olur. Allahü Teala ona dedi ki innehu leyse min ehlik, o senin ev halkından değildir. Ayrıca innehu amelun gayru salih. Dedik ki Cenab-ı Hak bir ifade, bir şey daha söylüyor Hazreti Nuh Aleyhisselam'a. Bu yahut o salih bir amel değildir. Buradaki zamirin zamiri bir kısım müfessirler oğul Yağ'ın hayat boyu sergilediği amellerine gönderseler de, onun tepkilerine, onun davranışlarına gönderseler de bu zamirin Hazreti Nuh Aleyhisselam'a gitmesi daha yakın görünmekte. Yani Allah Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bu senin bu davranışın, yani beni zalimler hususunda bana seslenme. وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا zalimler hususunda artık bana seslenme, gemiyi yapmaya koyul ve gemiye bindirmemi emrettiklerimi bindir ve sonra yoluna devam et diye çizdiğim güzergahın dışına çıkmadır. Bu salih bir davranış değildir diye Allah'ın Hazreti Nuh Aleyhisselam'a kırmızı çizgiyi gösterdiği, sınırı, haddi gösterdiği ilah olan, yegane ilah olan Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Nuh'a ben sana zalimler hususunda bana seslenme ve la tuhatibni fillezine zalemu dediğim halde niye bir zalim hususunda bana sesleniyorsun manasında da anlamak mümkündür. Dolayısıyla Allahü Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'a innehu amelun gayru salih, bu salih bir davranıştır değildir ifadesini bir itap olarak görmek de mümkündür. Hatta böyle görmek daha öncelikli görünmektedir ayetin siyak ve sibakına bakılacak olursa. Neden müfessirlerimiz bu zamiri Hazreti Nuh'un oğluna göndermeyi tercih ediyorlar? Genelde bizdeki, yani biz insanlardaki, sadece İslam ümmetinde değil, insanlarda peygamber tasavvuru bir miktar onları yüceltmeye, bir miktar mümkünse onların konumlarını beşeriyetten en üst bir kısma yahut en azından beşeriyet içerisinde bile olsa son derece ayrıcalıklı görmeye bir yatkınlık var. Ancak Cenab-ı Hak burada gördüğünüz gibi Hazreti Nuh Aleyhisselam'a اِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ diyor. Bu salih bir davranış değil. Bunun benzerleri, yani Hazreti Nuh Aleyhisselam'a yapılan bu hitabın benzerleri yine Kur'an'da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de çeşitli örnekleriyle mevcuttur. Dolayısıyla Allah'ın kullarından elçi olarak seçtiklerine onların yanlışlarında sınırı belirlemesi, sınırı göstermesi, bunu sen yapamazsın, sana bu iş düşmez diye ağır itaplarda bulunmasını yadırgamamak lazım. Zira onlar da Allah'ın kullarıdır. Dolayısıyla da kulluğun sınırı, kulluğun çerçevesiyle onlar da bağlıdırlar. Kim bilir Hak Teala bize bu kıssayı bir peygamberin hidayet etmek hususunda en küçük bir katkısı, en küçük kendine ait bir iradesi söz konusu olsaydı, işte bakınız Nuh Aleyhisselam oğlunu her aşamada, her evrede gemiye binenlerden olmak,
gemiye katılanlardan olmak. Bu gemiyle alakalı bir şey değil, daha önce izah ettik. Müminlerden olmak anlamına geliyor. Bu daireye katmaya kalkıştığı ve bütün bir çabasını, eforunu harcadığı halde yetmezmiş gibi ilahi huzurda Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakardığı halde çağrısının sonuçsuz kaldığını anlatan bu satırlar bize peygamberlerden hangisi olursa olsun bunlardan hiçbirinin hidayet etmek hususunda bir iradesinin, bir inisiyatifinin olmadığının altını kalın çizgilerle çizmeye çalışan kıssalar olsa gerektir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın bu ayette buradaki bu durumundan ayrı Kur'an'da başka ayetlerde Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın nasıl öldüğünü anayım. Birkaç ayet aklıma geldi. Estaizu billah. Cenab-ı Hak buyuruyor ki innehu kâne abden şakura. Nuh için o şakur bir abd idi. Şakur bir abd olmak ne demek? Böyle basit bir şey mi? O kadar önemli bir şey ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabahlara kadar gece ibadetlerindeki hırsı, düşkünlüğü ve gece ibadetlerindeki bu gayretini Hazreti Ayşe görünce demiş ki yani niye bu kadar yoruyorsun kendini? Hadisin lafızını şu anda tam hatırlamadım. Ama Hazreti Ayşe'nin Hazreti Peygamber'e yani böyle yapmasan لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ دَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرْ Allah senin geçmiş ve gelecek günahları günahlarını affetmeyi kitabında andı. Böylesi bir ümit, böylesi bir vaadi varken Cenab-ı Hakk'ın niye bu denli ibadette kendini yıpratıyorsun tarzında bir sorusu var. Hazreti Ayşe cevabında diyor ki اَفَلَا اَكُونُ عَبْدًا شَكُورًا ben şekur bir kul olmayayım mı diye bu makama erebilmek, şekur bir kul olabilmek için gecelerini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetle geçirdiğini biliyoruz. Hazreti Nuh aleyhisselamla ilgili olarak Cenab-ı Hak bunu kendi ifadesiyle söylüyor. Bu rütbeyi Hazreti Nuh'a veriyor. اِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا Dolayısıyla Hazreti Nuh Aleyhisselam şakur bir kuldu. Öyle peygamber Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın hidayet etmekte burada sonuçsuz kalmış olması Nuh Aleyhisselam deyip bir başka peygamberi burada faaliyette yahut bir başka insanı hidayet etmekte etkin görmek isteyenlere söylüyorum. Hazreti Nuh Aleyhisselam ulul azm peygamberlerden birisi. Allah'ın 3-5 kişi veya 3'ünü 4'ünü anacaksa muhakkak adını andığı peygamberlerden birisi. وَاِذْ اَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ diye biz peygamberlerden misaklarını aldığımız vakit senden diye Hazreti Peygamber'i andığı sonra hemen وَمِنْ نُوحٍ وَاِبْرَاهِيمَ diye Nuh ve İbrahim'i ondan sonra andığı. Dolayısıyla Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın konumu öyle sıradan altta bir yerde değildir. Bakınız Cenab-ı Hak ne diyor? Diyor ki وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُج۪يبُونَ Nuh bize seslendi. Ona ne güzel cevap veririz. Ona ne güzel çağrısına icabet ederiz diye Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın seslenişini Cenab-ı Hak biz en güzel karşılık ile karşılarız diyor. Ancak bu seslenişi عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٌ Her seslenişi değil. Kimileri falancalar filancalar şöyle oldular. Artık Allah onların hiçbir taleplerini geri çevirmiyor. Otomatiğe bağladı ne isterse yapıyor diye bir takımlarını ümmet içerisinden sıradan insanları yani nübüvveti bulunmayan başkaca nas ile sabit hiçbir şey bulunmayan insanları bu makama yerleştirirken nas ile sabit pek çok övgülere mazhar olmuş. Nas ile bakın öyle kanaat ile 3-5 kişinin gözlemiyle değil nas ile Hak Teala'nın övgüsüne mazhar olmuş insanların hangi sınır ve çerçeveyle bağımlı, sınırlı olduklarını anmak üzere bunları söylüyorum. Allahü Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın çağrısına وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ Nuh bize seslenmiş فَلَنُعْمَ الْمُج۪يبُونَ Onu ne güzel icabet ederiz diyor ama bunu icabet etmiyor. Zira bu اِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٌ Yine bir başka ayette Hazreti Nuh Aleyhisselam'la ilgili olarak ne diyor Cenab-ı Hak? Selamun ala Nuhin fil alemin. Alemlerde Nuh'a selam olsun.
bütün alemlerde adı anılmak üzere Nuh'a ilahi makamdan, selamın bizatihi kaynağından, selamın kendisinden ne diyoruz? Allahümme entes selam. Bizatihi selamın kendisinden Nuh'a selam var Kur'an-ı Kerim'de. Selamun ala Nuhin fil alemin. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı demek ki öyle alt seviyelerde sıradan biri olarak görmek mümkün değil. O ulul azm peygamberlerden bir tanesi. Kur'an'da kıssasına çokça yer verilen, Cenab-ı Hakk'ın kendisini övdüğü, hoşnut kaldığı, şakur bir kul dediği birisi. Ancak ne olursa olsun bella ibadun mukramun. Sınır burada bitiyor. Onlar mükrem, yani kendilerine ikramda bulunmuş ancak kullardır. Kulluk aşılamaz. Kulluğu hiç kimse aşamaz. Kulluğu aşıp ilahi iradeden kimse pay alamaz. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي حُكْمِهِ اَحَدًا. Hükmünde hiç kimseyi şerik kabul etmeyendir. En basit bir olayının tecelli etmesindeki hükümde bile hüküm tümüyle Allah'a aittir. بَلِّلَّهِ الْاَمْرُ جَمِيعًا. Söz, emir, cemiyen tümüyle Allah'a aittir. Dolayısıyla da ne nebileri ne peygamberleri bu konularda hissedar kabul eden yahut hissedar tasavvur eden düşünce isabet etmemektedir. Böylesi bir inanış temelden yoksundur. قَالَ يَا نُوحُ اِنَّهُ لَيْسَ مِنْ اَهْلِكَ اِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٌ فَلَا تَسْأَلْنِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilmediğim bir şeyi benden isteme. İtap devam ediyor. İtap devam ediyor. Yani kırmızı çizgi iyice gösteriliyor. Cenab-ı Hak فَلَا تَسْأَلْنِ isteme. Benden مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. İlmin olmayan, hakkında bilgin bulunmayan şeyi benden isteme. Ayetin içerisinde bir, istenmeyecekler var. İki, peygamberin bilmedikleri var. Halbuki insanların birçoğu peygamberleri gaybı elinin altında, levh-i mahfuzu sabah akşam gidip baktığı, incelediği, gördüğü makamlar olarak görüyor. Halbuki Hz. Nuh Aleyhisselam daha bu kıssanın başlangıcında kavmine ben gaybı bilmiyorum dedi. وَلَا أَقُولُ لَكُمْ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ اِنِّي مَلَكُ. Dolayısıyla bilmedikleri var ve şayet bilmediklerinden bir şey isteyecek olursa o zaman da kendisine bilmediğim bir şeyi benden isteme diye itap geliyor. فَلَا تَسْأَلْنِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عَلْمٍ. Ve itabın sonu biraz yumuşayacağına, ayetin sonu itibariyle itabın sonu biraz rahatlatıcı, gönül alıcı olacağına, itabın sonu en ağır bir ifadeyle bitiyor. اِنِّي اَعِذُكَ. Ben sana vaaz ediyorum. Ben sana öğüt veriyorum ki اَنْ تَكُونَ مِنَ الْجَاهِل۪ينَ. Cahillerden olmayasın diye cehaletten, cahiller güruhuna düşmekten Allah-u Teala'nın kendisini sakındırdığı ifadesi ki bir peygambere herhalde bu demin bahsettiğimiz ifadelerden daha itap dolu bir cümle olsa gerek. اِنِّي اَعِذُكَ اَنْ تَكُونَ مِنَ الْجَاهِل۪ينَ. Ben seni cahillerden olmak hususunda öğütlüyorum, ikaz ediyorum, vaaz ediyorum diye Allah-u Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'a talebini böyle karşılamış. Oğluyla ilgili, onun hidayetiyle ilgili çağrısına böyle cevap vermiş. Kâle Rabbi. Söz Hazreti Nuh Aleyhisselam'da. Hazreti Nuh Aleyhisselam cevap veriyor. Bir kulun Rabbine olan cevabı. Şimdi bazıları Hazreti Nuh Aleyhisselam bundan alınır, Hazreti Nuh Aleyhisselam bundan gücenir, hani naz eder, naz makam vesaire. Kulda böyle bir şey yok. لَا تَمُنُّ عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ بَلِ اللّٰهُ يَمُنَّ عَلَيْكُمْ. Bazı Araplar iman etmişler de sonra naz makamına çekilmişler. İman ettik işte, daha ne istiyorsun falan. Ayet nazil oluyor. Ne minnet ediyorsunuz? لَا تَمُنُّ عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ بَلِ اللّٰهُ يَمُنَّ عَلَيْكُمْ. Allah size minnet ediyor ki اَنْ هَدَاكُمْ لِلْا۪يمَانِ. Sizi imana hidayet etti. Bu lütfundan sonra sizin hangi şeyiniz olabilir de Cenab-ı Hakk'a karşı böyle gevşek alma, alttan alma. Bir insan ki bu makam böyle bir şeyden bahsediliyor. Bunun üzerine böyle hafif bir
soğukluk, hafif bir naz etme söz konusu olsaydı herhalde en güzel Hazreti Nuh Aleyhisselam'a tam da bu noktada yaraşırdı. Bu kadar övülmüş, 950 sene gece gündüz kıssasını Cenab-ı Hakk'ın anlattığı ve takdir ettiği, övdüğü bütün çabasını kavmini uyarmak, ikaz etmek hususunda sarf etmiş, harcamış. Bu kadar sabur, şakur bir peygamberin Allah'ın kendisini kezalike nezzil muhsinin ihsan makamıyla övdüğü, muhsin bir kul dediği birinin herhalde bu noktada ya Rabbi bir tek oğlumla ilgili bir şey istedim isteye isteye. Onu da vermemeyi bir tarafa bırak. Bir de salih amel değil, cahillerden olma, bu yaptığın doğru değil diye yüzüme vurdun diye naz edecek. Böyle bir şey yok. Ne dedi Hazreti Nuh Aleyhisselam? Kulun verdiği cevap. Nuh Aleyhisselam'ı alemlerde Nuh'a selam olsun lütfuna mazhar kılan kulluk bilinci. Ne dedi? Kâle dedi ki Rabbi, Rabbim enni e'ûzu bika. Ben bakın önceki hitabımda da Rabbim vardı. Buradaki hitabımda da Rabbim var. Yani ikinci derecede de bir böyle Cenab-ı Hakk'a bir sitem vesaire yok. Aynı seslenişi. Zira görünür açık serzeniş olmaz da görünmez sitemler olur. Hani Hazreti Ayşe diyor ya, Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe diyor yanılmıyorsam, ben senin bana kırgın küskün yahut sistemli olduğun zamanları ayırt ediyorum demiş. Nasıl demiş? Demiş ki şayet benimle iyi olduğun zamanlar Muhammed'in Rabbine yemin ediyorsun. Benimle aran iyi olmadığı zaman İbrahim'in Rabbine diye yemin ediyorsun. Bu da ikinci, üçüncü derecede göndermeler. Hazreti Nuh'un Rabbine seslenişi, çağrısındaki seslenişi neyse kalıp olarak Allah'ın kendisini itap ettikten sonraki seslenişi de aynı. Kâle Rabbi dedi ki ey Rabbim. Zira talep de böyle seslenmişti. İnni muhakkak ki ben eûzu bike sana sığınıyorum. En es'eleke istemekten, sormaktan mâ leyse li bihi ilm. Hakkında ilmim olmayan bir şeyi istemekten sana sığınıyorum. Yani yanlış yaptım böyle bir şeyi. Böyle bir şey istemiş olmaktan ötürü sana iltica ediyor, sana sığınıyorum. Ve illa tagfirli, sahip bu sığınmamı, bu ilticamı, bu yakarışımı, bu kapına kapanıp affet diye yalvarmamı sarf-ı nazar eder, görmezden gelir, beni bağışlamazsan ve illa tagfirli. Ne demek? Mağfiretten bahsediyor Hazreti Nuh Aleyhisselam. Zenbi kabullenmiş, günahı kabullenmiş. Mağfiret talep ediyor. Ve illa tagfirli. Bu söz kimin sözü? İlk insanın sözü. İnsanı şeytandan ayıran, insanı meleklerin gıpta ettiği makama erdiren Hazreti Adem Aleyhisselam ve eşinin Rabbena innena zalemna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Şayet bizi bağışlamaz ve esirgemezsen biz ziyan edenlerden oluruz diye onların yakarışına benziyor. Ve illa tagfirli. Şayet beni bağışlamazsan ve terhamni, aynı ifade, atası babası Hazreti Adem'in ifadesi, ne var ki tekil kendisi için kullanılıyor. Çünkü kendisine ait bir gayr-ı salih davranışta bulundu. Şayet beni mağfiret etmez ve beni esirgemezsen ne olurum? Akum minel hasirin, ben ziyan edenler olurum. Bittim be. Şayet benim bu günahımı, benim bu şeyimi bağışlamazsan, Hazreti Nuh Aleyhisselam bu ifadesinde ne var? Yaptığı bu yanlış davranışı gözünde o kadar büyütüyor ki, şayet bunu bağışlamazsan ben bittim, hüsrana hasiriğinden oldum, yani ziyanlardan oldum, ziyankarlardan oldum. Ve illa tagfirli ve terhamni akum minel hasirin. Kulun, ne güzel örnektir Hazreti Nuh Aleyhisselam, kulun günahını, yanlışını gözünde büyütmesi, onun affı için, onun ilahi makamdan bağışlanması için yakardığında, onu bir de şöyle günahımız var, onu da bağışlarsın herhalde tarzında, ufak görerekten değil de, küçük olsun, büyük olsun, ne türden olursa olsun, ilahi makama iltica ederken, sığınırken, onun bağışlanmasını dilerken, onu olağanüstü büyük addedip, çok büyük günah addedip, Hak Teala'dan ciddiyetle bağışlanmasını talep etmek.
Tamam tamam yanlış oldu. Bağışlarsın herhalde bunu. 950 senenin hatırı var tarzında bir şey değil. Hazreti Nuh Aleyhisselam diyor ki bağışlamazsan ziyan edenlerden olurum. Velev ki Nuh'un gemisinin başında ben olayım. Velev ki bu geminin sahneyi ben olayım. Ancak bunu bağışlamazsan ben ziyan edenlerden olurum. قَالَ رَبِّ اِنِّي اَعُوذُ بِكَ اَنْ أَسْأَلَكَ مَا لَيْسَ لِي بِهِ عِلْمٍ وَاِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي اَكُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ قِيلَ dendi ki diyor. Ya Nuh'u, Cenab-ı Hak Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın cevabıyla ilgili bir talikte bulunmuyor. Demiyor Hazreti Nuh bunu gözünde büyüttü. Halbuki biz onu zaten affetmiştik deseydi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın bu tepkisindeki bu bahsettiğimiz yorumlara gölge düşerdi. Hiçbir yorum yapmamakla Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın verdiği bu cevabın doğru yerinde olması gereken bir cevap olduğuna işaret var. Hatta bunun en büyük delili bunun burada anılmış olması. Nuh da böyle cevap verdi. Yani bize demek istiyor ki Cenab-ı Hak bak işte böyle yapmalıydı. Cevabını da ben aldım, size alıntıladım, önünüze koydum. Dolayısıyla hiçbir amelinize, şununuza, bununuza, Nuh kadar 950 sene kadar aleyhisselam tebliğiniz, faaliyetiniz, övülmüşlüğünüz, nas'a dayalı kariyeriniz olsa bile sakın ilahi makamda bir şeyler elde ettik, belli koltuklar kaptık, nazımız var vesairemiz var gibi havalara girmeyin. Böyle cevap verin. Kulluğunuzu asla unutmayın. Kulluğunuzu asla taşmayın diye Nuh Aleyhisselam'ın cevabını bize alıntılıyor, önümüze koyuyor. Sonra da onunla ilgili talikte bulunulmuş. Kıyla dendi ki, ya Nuhu ey Nuh, ihbit. Henüz daha gemi kısanın kısanın hikayesi içerisinde gemi suların üzerinde. Eğer bunların gerçekleşmesi şayet kıssanın anlatımındaki hiyerarşi ile ilişkiliyse ki biz buna inanıyoruz. Kur'an'da ayet sırası ilahi kaynaklıdır, tevkifidir. Dolayısıyla da buradaki sıraların her biri anlamlıdır. Nasıl gemi sular üzerinde yükselmeye başladı, o esnada oğluna seslendi diyorsa tam o esnada seslenmiştir. Cenab-ı Hakk'a seslenişini geminin artık sular üzerinde yürüdüğü bir devrede anıyorsa, oğlun boğulduktan sonra bir devrede anıyorsa, artık tufan gerçekleşti ve sular üzerinde yürüyen bir gemide Nuh Rabbine seslendi diye anlıyoruz. Şimdi de olaydan ondan sonra anılan bir başka ifade. Nuh'a dendi ki, ihbit. Yani hıbut et, yani irtifa kaybet, inişe geç, in. Gemi sularla birlikte zira yükselmişti. Bu da gösteriyor ki demin bahsettiğimiz konuşmalar hep gemide de gerçekleşti. Geminin sular üzerinde yüzdüğü bir evrede gerçekleşti. Ya Nuhu ey Nuh, ihbit, iniver. Biselamin minna, bizden bir selam ile iniver. Ve berekatin ve yine katımızdan bereketlerle iniver. Aleyke senin üzerine. Ve ala umemin mimmen ma'ke. Ve seninle birlikte olan, bakın Hazreti Nuh Aleyhisselam'la birlikte olanlar anılıyor burada. Kimler vardı deniyor ya Hazreti Nuh Aleyhisselam'larla birlikte. Ayetin ifadesinde seninle birlikte olan ümmetler. Ve ala umemin mimmen ma'ke. Ve seninle birlikte olan ümmetlere bizden selam olmak üzere, bizden bereketler olmak üzere ininiz diye geminin iniş emri veriliyor. Sonra da ve umamun deniyor. Bu ala umamin nimmen ma'ak, seninle birlikte olan ümmetler ifadesinden sonra ve umamun ve başkaca ümmetler, burada umamun nekre gelmesi, vav ile gelmesi hemen gemi dışında olan ümmetleri akla getiriyor. Dolayısıyla gemi dışında hiç kimse, gemi dışın tufan lokal idi. Gemi dışında ümmetler vardığının en büyük delili bu ayetin bu ifadesidir. Ve umamun ve ayrıca ümmetler ve başkaca ümmetler ki senumetti'uhum, onları da biz metalandıracağız. Onları da geçindireceğiz. Onlara da yiyecekler, içecekler, yeryüzünün ziynetlerinden onları da faydalandıracağız. Thumma daha sonra yemessuhum, onlara dokunacak minna azabun elim, katımızdan
bizden yana elin, can yakan bir azap onlara dokunacak diye Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin hubutuyla birlikte, inişiyle birlikte, karaya vurmasıyla birlikte başlayan yeni bir süreç. Tufan sonrası süreç. Hazreti Nuh Aleyhisselam'la birlikte olan ümmetler ve diğer ümmetler ki Allah'ın kendilerini metalandırıp sonra da elin bir azap ile tattıracağı ümmetler. وَعَلَى أُمَمٍ مِمَّنْ مَعْكَ وَأُمَمٌ سَنُمَتِّعْهُمْ ثُمَّ يَمَسُّهُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ. Böylece birkaç derstir işlediğimiz Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını Cenab-ı Hak en azından bu sure itibariyle burada noktaladı. Hangi ifade ile kıssayı noktalıyor? تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ. Bunlar gayb haberlerindendir. Demek ki gayb sadece geleceğe ilişkin bilgiler, geleceğe ilişkin malumatlar değil, derin geçmişte kalmış malumatlar da gayiptir. Yani insanın sahip olduğu cevherler ile, göz, kulak vesaire veya ihdas ettiği, icat ettiği aletler ile ulaşabildiği malumatın dışında kalan, yani şuhudun, tanıklığın ulaşabildiği alanların dışında kalan her şey gayiptir. Dolayısıyla gaybı sadece ileriye dönük malumatlar olarak, istikbale dair bilgiler olarak görmemek lazım. Kur'an geçmiş bilgilere de gayb adını veriyor. Bak, tilke min enbâil gaybi, bunlar gaybın haberlerindendir. Nuhîhâ ileyk, biz bunları sana vahyediyoruz diyor. Bu kez hitap kime? Hitap alemlere rahmet olsun diye gönderilen ve bu ayetlerin kendisine vahyedildiği Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tilke, işte bu kıssa, bu güzel anlatımıyla, bu verdiği muazzam örnekleriyle, bu ince ayar ayrıntılarıyla, bunlar var ya, bu tilke min enba'il gayb, bunlar gaybın haberlerindendir. Bir başka ayette Cenab-ı Hak sen nereden, ha bu ayette de diyormuş onu, ma kunte te'lemuha ente ve la kavmuka min qabli hada, ne sen ne de senin kavmin bunları bundan önce bilmiyordunuz. Ne Kureyş'e gidip Nuh'un kıssasını anlat deseydin, Kureyş'ten biri sana kalkıp bunu anlatabilirdi. Ne de sen böyle bir şey biliyordun. Dolayısıyla bunları, bu bilgi nereden geldi sana? Biz bunları sana vahyetmekteyiz. Benzer ifadeyi Cenab-ı Hak çoğunlukla kıssalardan sonra haber verir. Örneğin Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın Hazreti Meryem'le olan o dönem itibariyle gerçekleşen birkaç olaya değinirken de ذَٰلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ, bunlar gaybın haberlerindendir. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ اَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمْ. Sen onların yanında değildir. Onların kalemlerini bırakıp hangisi Meryem'e kefalet edecek, hangisi Meryem'in sorumluluğunu üzerine alacak diye kalem atmak suretiyle kura çektiklerinde sen onların yanlarında değildin. Dolayısıyla nereden bileceksin bunları? Biz sana vahyediyoruz. Cenab-ı Hak her ne kadar hitabı ile Hazreti Peygamber'e seslense de Kur'an okuyucularına, yani biz okuyuculara düşünün, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nereden bilebilirdi bunları? Nereden bunları anlatıyor? Hangi akıl Hazreti Peygamber'i bunları devşirdi, ihdas etti, uydurdu diye yamayabilir Hazreti Peygamber'e? Hazreti Peygamber'in Kur'an'ı Allah'a iftira ettiğini savunan anlayış bunu nasıl açıklar? Nereden bilecek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunları? Ne eliyle bir kitap tuttu, ne de bir kalem tutarak bir kitaba وَلَا تَخُطُّهُ بِيَم۪ينِكَ, ne de eliyle bir kalemle kitabı karalamışlığı olmazken bu gaybi bilgilere erişmesi nasıl muhtemeldir? Esasen bu hitapların birincil derecede hedefi ise ehli kitaptır. Zira onlar bu kıssaları belli bazı yönleriyle çok iyi bilmekteler. Kur'an'daki anlatımı görünce hiç onların değinmediği, karanlıkta kalan bölgelerin çoğu zaman aydınlatıldığı, yanlış bildikleri pek çok şeyin
zamanla tarife uğramış, manipüle edilmiş pek çok şeyin Kur'an'da nasıl orijinal haliyle sunulduğu, hele hele Hazreti Peygamber'in bunları şayet kendilerinden aldıysa böylesi tasihe, böylesi orijinaliteye kavuşturmasının imkansızlığını ehli kitap yani ilim sahipleri, zikir sahipleri çok daha iyi takdir edeceklerdir. Fasbir. Şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme koca bir kıssayı anlattı. İlk dinleyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Kimin kıssasını? Nuh aleyhisselamın kıssasını. Ne öğüt veriyor Cenab-ı Hak bu kıssadan Hazreti Peygamber'e? Önümüzdeki ders işlemek üzere. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahel azîme lî ve lekum ve lisâiril mu'minîn. Rabbena la tuâhirnâ in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmi kafirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.